Baik teman-teman, sekarang saya akan bereksperimen lagi di sebuah pemakaman. Bisa dilihat, coba kita jalan ke tengah-tengah pemakaman. Astagfirullahaladzim, mana jalan? Astagfirullahaladzim. Teman-teman, terlihat di sini semuanya pemakaman. Dan kita akan ke pertengahan pemakaman. Nah, di sini lumayan agak jauh teman-teman ke lokasi pertengahan pemakaman. Dan terlihat di sana ada sebuah gubuk. Kayaknya itu tempat penjarahan, tempat orang-orang yang ziarah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, teman-teman bisa dilihat di sana. Dan kayaknya ini semua sudah jadi pemakaman, tapi ini kayaknya tidak terurus. Sudah dipenuhi dengan rumput-rumput. Astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan coba pasang CCTV. Kita akan coba pasang CCTV di sana teman-teman. Nah, terlihat mungkin. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini juga pemakaman teman-teman. Saya sudah sampai di tengah-tengah pemakaman. Dan kita akan cari lokasi yang sangat horor. Kayaknya di sini teman-teman bisa dilihat pohon-pohon bunga-bunga ini sudah sangat besar-besar sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, teman-teman, di sini pemakamannya. Dan mungkin saya akan pasang di sini teman-teman. Di sini sangat horor sekali. Bisa dilihat ini kembang makam sangat besar-besar sekali. Nah, teman-teman, kita akan pasang di sini. Lanjut CCTV ya. Baik teman-teman, sekarang sudah pukul 12 kurang. Dan ini salah satu pekuburannya, bisa dilihat tempat oleh kalian. Dan mari kita tinggalkan teman-teman. Let's go.